Tanda-tanda kiamat, dunia akan dipenuhi oleh manusia, aku. Dunia dipenuhi oleh manusia, bila menyelesaikan masalah itu, dia selesai masalah, korek lubang sini, tanam sana. Orang akan jadi, dunia ni akan dipenuhi, tengok dunia, nampak dunia, dia buta, tak nampak akhirat. Ya, itu i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah. Kita berpegang, kita ada pilih, nak dibanding dengan Jabariyah. Mereka semuanya Tuhan sehingga tidak ada pilih. Kalau Qadariyah Mu'tazilah terlampau-lampau pilih sehingga pilihnya itu mengangkat, memberi bekas pula. Ahlussunnah tak ada. Pilih, kita ada yang duduk itu pilih daripada Tuan Syekh untuk duduk. Ya, Tuan Syekh pilih bangun duduk. Itu pilihan dia, ikhtiar dia itu. Tapi tak kalah yang menjadikan ketika pilih itu Allahu Jalla Jalaluh. Itu i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi ada sudut ikhtiar kita, mana kerja buat kita, tapi sudut yang lebih besar yang tak nampak dengan mata kasar itu dipanggil ikhtiar. Itu daripada kuasa Allah, af'al Allah. Ya, itu ada ketika pilih manusia itu berlakunya jalinan perbuatan Tuhan. Itu ada kaitan dengan pandangan mata iman yang kita belajar dengan risalah Nabi, kedatangan risalah Nabi, kedatangan Rasul, lahirnya Rasul itu mengajar umat. Daripada sahabat yang pertama yang berdamping dengan Rasulullah itu, sampailah sekarang ini ilmunya ilmu yang satu, mengajar umat. Dengan pengajaran ilmu yang diajar itu diharapkan terbuka pandangan di dalam. Di samping ada pandangan mata ini, ada juga pandangan iman. Iman ini apa yang sudah kita TPS, terima, percaya, serah, tanpa fikir panjang. That's iman. Iman is something that you accept, believe, surrender. There is no analyzation. Okay, anything that you don't analyze, you accept, believe, surrender. Yes, there is an element of analyzation before you accept, believe, and surrender. That aspect exists, but after you analyze, you have understood that's the conclusion. You have drawn the conclusion. What to analyze? You have drawn the conclusion. That is kipas. Nak fikir apa lagi? Kipas lah. Tak kena. Kipas dah putus. Bukan tak ada analyze langsung, bukan tak ada fikir langsung. Fikir yang sudah dipikir, you have come to that conclusion. Kamu sudah fikir dan kamu sudah sampai kepada pemutusan yang jazam. Yang jazam dengan makna tidak ada syadzan dan waham. Yang mutabiqul lil haq dengan makna tidak ada jahil murakkab, jahil basit. Yang daripadanya itu ada dalil dengan tidak ada taklid. Itu al-jazmu mutabiqul lil haq an dalil. Al-jazam menafikan syadzan dan waham, menaikkan yakin. Itu mana al-jazmu dengan makna yakin. Mutabiqul lil haq dengan makna ternafi jahil murakkab, jahil basit. Tak ada jahil murakkab, jahil basit. Sebab pengetahuan yang dicapai berbetulan dengan nafsul amri. Ya, apa yang dia tahu itu berbetulan dengan benda yang dia tahu itu match. Itu mutabiqul lil haq, berbetulan dengan sebenarnya. Ini cincin. Jadi apa yang disebut pada mulut lidah itu dengan cincin itu memang berbetulan. Itu mutabiqul lil haq. Kalau saya kata ini pisau, itu tak berbetulan. Tak berbetulan, dia panggil jahil murakkab atau jahil basit. Bukan ilmu, itu jahil. Tapi kalau jahil murakkab ini bersusun dua jahil. Sebab pada zahir nampak macam orang yang berkata itu seolahnya dia ada ilmu. Sebab dia berkata ini pisau. Sudut dia berkata ini pisau itu seolahnya dia tahu. Tapi dia tahu itu tidak berbetuli benda yang dia cakap itu. Itu dia panggil bersusun dua jahil. Satu, dia tak tahu yang dia itu tak tahu. Dia ingat dia tahu sebab dia sebut ini pisau, menunjuk dia tahu. Tapi dia tak tahu yang dia tak tahu. Satu. Apa yang dia tahu itu salah. Itu jahil kedua. Dia panggil jahil murakkab. Jahil basit ni, jahil yang ringkas, mudah.
Kamu tahukah apa ini? Kalau disoal, aku tak tahu. Itu jahil basit. Senang sikit kita nak ajar dia. Dia memang mengaku dah aku tak tahu. Tapi kalau jahil murakab, jenuh berentap sekejap lah. Ya, sementara dia nak dapat itu jenuh. Kalau setahun lah. Ya, kalau 2 tahun lah. Mungkin satu ketiga nanti dia baru sedar, betul aku ni. Itu makan masa jahil murakab. Ya, jahil basit senang sikit kita nak tangani dia. Jadi bila kita sebut saja al-jazam, mana satu pengetahuan yang ada padanya itu yakin, yang ini putus. Tidak ada syak, ini 50 kepercayaan, 50% tidak percaya, dia panggil syak. Yakin 100%. Zan berat, banyak kepercayaannya itu, tapi tidak kepercayaan itu sedikit. Kita kata 25% percaya, 25% tak percaya, 75% percaya, itu dia panggil zan kalau bahasa Arab. Zanni. Yakin dengan mana? 100% dia terima, percaya serah tanpa syak, zan dan waham. Ya, waham sebalik bagi zan pula, 75% pula tak percaya, banyak negatif pula. Yang positif sikit, dia panggil waham. Kalau zan positif banyak, negatif sedikit. Yakin 100% positif. Itu. Bila kata jazam, bukan makna syak, bukan makna zan, bukan makna waham. Tak ada itu. Makna jazam, yakin. Jadi pengetahuan yang kita sampai kepada pengetahuan yang putus, yang padanya itu yakin, tidak ada syak, zan dan waham. Dan pada pengetahuan yang kita tahu itu pula, ada pada pengetahuan itu ciri yang kedua, iaitu mutabiqul lil haq, berbetulan dengan sebenarnya. Bagaimana Rasulullah percaya, bagaimana sahabat percaya, bagaimana orang mengikut sahabat percaya, sampai kepada guru-guru pertalian kepada kita, kepercayaan itu bersamaan. Itu mutabiqul lil haq. Ya, mesti ada ciri-ciri itu. Mutabiqul lil haq. Terkadang satu orang baca hadis sahih, baca ayat Quran sahih, tapi kepahamannya tidak ada berbetulan dengan sebenarnya. Ialah hadis sahih, pahaman engkau tak sahih. Jadi kira hadis sahih. Ialah betul lah itu, kita tak nafi hadis sahih itu. Tapi kepahaman engkau itu tidak sahih, tidak ada mutabiqu lil haq. Itu kena ada ciri yang kedua. Bukan sekadar hadis Quran saja, kena ada kriterian dia, kena ada ciri-ciri itu, mutabiqu lil haq. Yang ketiga, ciri yang ketiga itu dalil. Dalil yang sahih, dalil yang tidak sahih. Terkadang dalil tidak sahih tapi maknanya sahih. Takkan nak terima. Lafaz itu memanglah dhaif, tapi maknanya sahih. Dia tak bicara itu. Dhaif. Pergi. Tak mau tahu. Tak apalah, dia tak mau tahu bahagian itu, bahagian lafaz itu. Tapi madmunnya, pengisiannya itu sahih. Kalau dia nafi itu, nafi juga makna-makna hadis yang keluar daripada matan yang sahih itu. Ini manusia akhir zaman terlampau hitam putih. Jadi bila kita sebut saja, kita sampai pada pengetahuan, yang pada pengetahuan itu yang sudah ada padanya al-jazmu mutabiqul lil haq an dalil. Dalil ini terbagi pada dua, akli, nakli. Dalil akal, dalil yang menggunakan akal. Dalil nakli, dalil yang diambil daripada yang atas, Al-Quran, hadis. Itu nakli, dinakal, diambil, ya, daripada kalamullah, kalam Rasul. Dalil-dalil itu, bukti-bukti, keterangan-keterangan. Jadi bila ada dalil, maka terkeluar pada taklid. Taklid ini mengikut sesuatu tanpa dalil. Itu mana? 3 kalimat. Al-jazmu, tidak ada syak, zan dan waham, ada yakin. Mutabiqu lil haq, tidak ada jahil murakab, jahil basit.
Mana apa yang dia percaya itu berbetulan dah dengan kebenarannya. An dalil, ada dalil sama ada akli ataupun nakli, maka terkeluar dia pada taklid pula. Taklid ni mengikut sesuatu tanpa mengetahui hakikat sebenarnya, dia ikut tanpa dalil. Ikut tanpa dalil itu ada perbahasan ulama. Kalau ikut tanpa dalil, kalau dia jahil, lemah akalnya, dan kalau kepercayaannya, kepahamannya berbetulan dengan sebenar, diterima juga. Ini ulama dulu dia tidak cepat menghukum orang, dia buka pintu rahmat itu, ya. Tapi cuma sekarang ini cepat nak hukum itu, menyebabkan kita tidak bersatu teguh, bahkan bercerai roboh. Itu larilah daripada jamaah itu, ya. Ahlu itu dengan makna pengikut, ahlu dengan makna keluarga, ahlu dengan makna tempat, ya. Ahlu dengan makna pengikut, ya. Kalau kita kata ahli itu ahli qaryah, ahli kampung itu dengan makna tempat. Ahli syurga itu ahli dengan makna tempat, ya. Ahli nar, ahli neraka, ahli dengan makna tempat. Atau ahli rumah itu ahli dengan makna keluarga, ahli juga. Ahlul kitab itu ahli dengan makna pengikut. Ahli ada 3 makna itu, sama ada tempat, sama ada keluarga, sama ada pengikut. Bila disebut saja ahli sunnah, ahli itu ahlus sunnah itu maknanya pengikut, bukan keluarga, bukan tempat, pengikut. Sunnah apa pula? Sunnah ini jalan kehidupan beragama yang diridai oleh Allah, yang sudah dijalani oleh Rasulullah dan sahabat dan yang mengikut sahabat. Itu sunnah, luas. Bila kata sunnah saja, jalan kehidupan beragama yang diridai oleh Allah, yang sudah dijalani oleh Rasulullah, sahabat dan yang mengikut sahabat, sampailah kepada guru-guru kita. Kalau Rasulullah tidak buatnya, sahabat buat. Kalau sahabat tak buat, orang yang mengikut sahabat, ulama-ulama. Kalau buat, masih dalam sunnah lagi. Itu pengertian sunnah yang kita belajar itu agak luas. Nah, dibanding dengan setengah orang bila sebut sunnah, pemikirannya Nabi buat tak buat. Itu sudah disempitkan. Bila sempit pahaman kalimat sunnah, berlagahlah. Itu jadi punca perlagahan. Sebab makna disempitkan. Makna disempitkan, bergaduh. Tapi kalau makna luas, dia adalah ruang untuk terima menerima, ya. Sunnah itu sunnah dengan makna jalan kehidupan beragama yang diredai oleh Allah, yang sudah dijalani oleh Rasulullah dan sahabat dan yang mengikut sahabat. Dalam arti kata yang lain, jalan kehidupan beragama yang sudah dijalani oleh segala anbiya, aulia, siddiqin, syuhada wassalihin. Luas. Sunnah. Jamaah, pemikiran-pemikiran, pahaman-pahaman yang mana dia paham itu selari dengan jamaah para sahabat, jamaah semua ini, pertalian tadi. Dan pemikiran ini juga, pahaman ini juga, kalau dia berada di mana, dia sentiasa membawa perpaduan. Kalau dia datang mengajar di surau ini, tidak jadi berpecah belah. Dia sentiasa cakapnya itu tidak membid'ahkan orang, tidak mengkufurkan orang, tidak mengkhurafatkan orang, tidak mendalkan, tak ada sudut-sudut itu. Bila dia datang itu aman, tenteram, jadi satu padu, perpaduan. Itu tanda-tanda ciri dia ahlu sunnah wal jamaah lah. Tapi kalau kedatangan dia sebelum dia balik daripada luar negeri ke, sebelum datang daripada kampung mana, surau kita semua aman. Datang dia bawa hadis sahih, siap. Mula dah. Pak Bilal keluar pintu sini, tu imam keluar pintu sana pula. Jemaah masuk pintu sana, jemaah lain pula lari pintu sana. Dah pecah belah. Sebab orang ini tak kenal sini. Itu tanda-tanda itu dah. Tak adalah ahlus sunnah wal jamaah itu. Ya, jadi kedatangan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita sambut ini, yang kita peringatkan ini,
ada kaitan dengan jalan-jalan kehidupan. Yang mana jalan-jalan kehidupan yang kita ikut itu membawa kepada perpaduan, membawa kepada kesatuan, bukan pecah belah. Jadi kalau perpaduan, kesatuan, pasti kuat kokoh. Kalau bercerai roboh, pasti lemah lumpuh. Naluri manusia ini, kalau kita disoal, kamu nak lemah lumpuh atau kuat kokoh? Pasti dijawab, ya, tanpa lagi dia berfikir panjang. Tak ada satu orang bila kita tanya dia, engkau nak kuat kokoh atau lemah lumpuh? Tuan Syekh tunggu siap, saya nak fikir 1 jam. Ada? Tak ada. Spontan, ya, spontan hati kecil dah berkata, tentulah. Ya, macam kita kata, kamu nak sihat ke sakit? Tak perlu fikir panjang. Sebab apa yang kita seru, apa yang Nabi seru ini selaras dengan seruan fitrah di dalam itu. Tak perlu fikir panjang. Begitulah al-jazmu mutabiqu lil haq. Ini sudut penerangan penjelasan bila kita kata ilmu mesti ada ciri-ciri ini. Ciri yakin, ciri berbetulan dengan sebenarnya, dan ciri-ciri ada dalil. Bila ada 3 kriterian ini, bila ada tiga penerangan ini, ya, 3 unsur ini, jadi terang jelas nyata pengertian kita. Kalau satu orang baca hadis pada kita, baca Quran, kena tengok sudut yang penting, dalil, yang ujung dalil. Yang sebelum pada dalil, kalimat yang pertama itu al-jazam, pertengahnya apa? Mutabiqu lil haq. Kena tengok itu dulu. Oh, dia baca dalil, oh cakap dia seolah ada yakin, tidak ada syak. Cara dia cakap itu berapi, ya, kita dengar pun, oi, tersandar Pak Haji, tercengih. Cara dia bercakap seolah yakin sungguhlah. Tapi bila kita tenung balik sudut yang tengah, mutabiqu lil haq, tak ada. Bahkan mutabiqu lil batil, berbetulan dengan batil pula. Ya, dalil tu nampak kemas dah. Bukti itu baguslah, Quran yang sahih. Yakin bagus dah itu. Tapi mutabiqu lil haq, itu kena periksa. Jadi akhir zaman ini, bila kita dengar satu-satu ilmu, mesti ada 3 sudut yang kita jadikan sukatan, kriterian, miqyas, mana satu garis panduan untuk kita selamat. Kalau tidak, tak jelas juga. Ini al-jazmu mutabiqu lil haq an dalil. Ini pengertian bagi ilmu ma'rifah. Bila sebut kalimah ma'rifah ini, ma'rifah dengan makna tahu, kenal, saksi, rasa. Mesti terjemah begitu. Sebut kalimah ma'rifah, makna tahu, kenal, saksi, rasa. Nak mahamkan kalimat ma'rifah itu, ya, ma'rifah apa makna? Tahu, kenal, saksi, rasa. Itu lengkaplah. Tahu, kenal, ini bahagian ilmu yakin. Saksi, ini bahagian ainul yakin. Rasa, ini bahagian hakul yakin. Bila ada 3 yakin bergabung, sampailah kita kepada kamalul yakin. Kita nak belajar ilmu apapun, nak bawa pada yakin lah. Sebab bila yakin, dia akan tersentuh kesedaran yaqazah yang paling dalam. Bila tersentuh kesedaran yang paling dalam, maka terpasaklah kita nampak terang kebenaran itu, jadi ringan tulang, ringan diri bergerak ke arah kebenaran. Sebab sudah nampak al-jazmu mutabiqu lil haq an dalil, itu hakikat bagi al-ma'rifah, kalimah ma'rifah. Ma'rifah kalau diterjemah dengan makna Melayu kita, tahu, kenal, saksi, rasa. Baik ditanya pula Tuan Syekh, apa mana tahu, kenal, apa beza tahu dengan kenal pula Tuan Syekh? Tahu tu apa, kenal tu apa? Dijawab pula, tahu dengan makna, bila tahu ini penerangan, penjelasan ilmu. Bila diterang dengan penjelasan-penjelasan yang diberi contoh-contoh, jadi terang jelas nyata, itu tahu, kita tahu dah.
Kenal ini tasawur, terbayang pada pikiran kita, apa yang kita tahu itu terupa pada pikiran, pada dalam, itu dikenal. Contoh, kalaulah kita belajar nak tahu harimau, baik sekarang kita akan belajar kitab nak kenal harimau, Ma'rifah Namir. Ya, kitab Ma'rifah Namir. Ma'rifah tahu, kenal, saksi, rasa. Namir harimau. Maka kitab guru pun, tuan saya pun teranglah, buka bab pertama kitab harimau. Kita akan bicara tentang kepala harimau. Siap. Ya, bagaimana kepalanya, ya, bagaimana taringnya, bagaimana giginya. Kita bicara bab pertama. Bab kedua kita bicara kuku harimau pula. Bab ketiga baca kaki harimau. Bab kelima kulit, seterusnya sampailah seluruh seekor harimau itu. Bila sudah diterang jelas itu, maka jadi kenyataan pada pikiran si murid itu, terupa bayangan itu kenal. Tapi harimau belum jumpa lagi. Jadi kenal itu tahu membawa pada kenal pada zihin, pada zihni, terupa-rupa, seolah ternampak dah. Pada zihin dia, pada bayangan, pada pikiran dia, itu kenal. Baik, habis kita dah tamat 40 hari buat kenuri pulut kuning, semua siap, berzikir dah. Baik, besok Tuan Syekh kata kita akan masuk hutan, kita akan pergi saksi pula. Tahu kenal, saksi, saksi harimau. Tapi ingat ya, nanti masuk hutan nanti ada juga binatang yang lain, seakan-akan harimau pula. Anak murid so jadi bengong. Tuan Syekh tak ajar pun harimau lain, kami nak tahu macam mana. Itu tak perlu tahu, engkau cari harimau saja. Engkau dah belajar kan 40 hari kitab Babun Namir itu, Ma'rifatun Namir, ya, dah faham. Ada terupa di bayang tu, nampak, nampak dah kenal dah. Baik, kita masuk hutan. Bila saat masuk hutan nanti, ya, bagaimana kita nak tengok? Baik, kita naik di atas pokok, buat satu rumah kecil, duduk senyap di situ, jangan bergerak. Itu nak tengok harimau, ya, ada syarat-syarat tertentu. Senyap, tunggu 1 hari 2 hari, tak keluar juga Pak Belang itu, ya, ya, tak tahu bila dia nak muncul, tak tahu. Tapi harapan tu ada. Guru pun tunggu. Ingat, ilmu yang kau baca nanti jangan terlepas bila harimau keluar nanti. Dia pun buka kitab harimaunya, baca. Bunyi harimau, bagaimana bau harimau, semua ditulis. Ya. Tiba-tiba nampak hutan sudah bergerak. Itu apa itu? Bagi perhatian. Kalau nampak, bila nampak yang keluar itu muafakat dengan apa yang dia belajar itu, ketika itu naik hal tak? Naik rasa tak? Bila dia saksi timbul rasa, ya, ketika itu tak boleh nak berkata apa dah. Tadi sebelum dalam kitab itu belajar bab Ma'rifah harimau itu lain macam. Jumpa harimau, guru pun tengok, apa jadi dengan kau? Nak bercakap harimau pun tak boleh. Dulu masa kau khatam 40 hari itu sebut harimau sakit, berguling pusing serban. Bila menghadap hari, nak sebut pun tak boleh dah. Nampak itu? Bila saksi. Sebab bila kita tengok harimau itu, agak-agak bila harimau itu menuju pada pokoknya itu, agak harimau itu berlakon ke? Ada tak? Alamak, harimau ni berlakon pula, pandang oleh macam. Ada? Tak ada. Kalau harimau itu memandang kita, dia pandang sungguh ke pandang lawak-lawak? Ada lawak-lawak? Tak ada. Maka sang guru pun berkata, begitulah engkau tahu kenal Tuhan itu sungguh, bukan lawak.
Kalau sungguh kan menggetar engkau itu. Begitulah. Kita hari ini tahu tapi tak tahu sungguh. Kita tak faham sungguh. Bila guru bawa masuk hutan cerita harimau, baru faham makna sungguh. Sungguh mana tak ada lawak-lawak. Mana ada Tuhan tu ada sungguh. Kalau ada sungguh, mengeletar. Nak buat apapun dia ada kira bicara dah. Sebab ada sungguh. Kan lain itu ada sungguh itu. Lain kalau ada tadi masa 40 hari belajar itu belum saksi lagi. Baru tahu kenal. Tapi bila guru masuk bawa suluk, bawa perjalanan masuk hutan, naik bukit, turun bukit, naik pokok, turun pokok. Suluk dalam rumah di atas pokok itu pula. Tunggu. Senyap. Bila saat nampak harimau itu. Dan naik halnya itu. Ya, itu saksi. Begitulah mukmin sejati bila dia belajar, tahu, kenal. Bila dia saksi alam ini, dia nampak kudrah Tuhan, iradah Tuhan, ilmu Tuhan, hayat, sama basar kalam tadi. Sebab dia tengok alam ini, dia teringat kata gurunya, alam ini dengan makna alamat. Alam dengan makna alamat. Alamat apa? Alamat alim. Alam, alamat, alim. Itu belajar baca. Ini kita tengok alam. Tak tengok alam macam orang tengok alamat. Kalau kita tengok alamat, kita tengok begitu ke? Nak faham sesuatu yang lain. Papan tanda, kalau kita tengok papan tanda, kita datang surau ini, kita tengok papan tanda kepada satu papan tanda. Untuk sampai di surau. Takkan seterus, kau nak datang di surau ni, tengok papan tanda. Kita tengok papan tanda. Tunggu, tengok papan tanda. Agak sampai. Tak sampai. Tujuan papan tanda bukan untuk papan tanda. Dia untuk sesuatu yang lain. Alam ini makna alamat. Tengok alam, mesti tengok alamat. Engkau pandai baca alamat tak? Ini semua orang tak tahu baca alamat. Dia tengok alam, nampak alam. Tengok dalil, nampak dalil. Tujuan dalil supaya kita sampai kepada madlul. Dalil itu penunjuk. Madlul tempat ditunjuk. Alam ini penunjuk. Madlulnya tempat yang ditunjuk itu alim, Allah. Orang yang ada makrifah tengok alam ini teringat Allah. Sebab itu orang yang ada ilmu tauhid pasti akan timbul dalam jantung hatinya zikrullah. Ghaflah, lupa lalai tadi, ghaflah itu sudah kurang. Orang belajar ilmu tauhid, tanda dia dapat ilmu tauhid akan timbul dalam jantung hatinya yaqazah. Ini risalah Nabi. Ini Muhammad Rasulullah. Ini Maulidur Rasul. Maulidin Nabi. Lahirnya Nabi itu. Lahirnya risalah. Lahirnya risalah itu. Lahirnya pengetahuan yang putus, yang jazam. Yang mutabiqu lil haq an dalil. Tahu, kenal, saksi, rasa. Lahirnya Nabi itu. Menyambut kelahiran Nabi itu, menyambut kelahiran tauhid, tasawuf, fiqh. Menyambut tiga itu. Menyambut tiga itu, menyambut kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitulah sambutannya kelahiran Nabi, mana setiap saat dan ketika semuanya ada kaitan dengan Nabi. Boleh satu orang bergerak tanpa gerak tauhid. Boleh satu orang bergerak tanpa gerak tasawuf. Kalau tanpa gerak tasawuf jadi riak, menunjuk-nunjuk. Kalau tanpa gerak tauhid jadi syirik. Kalau tanpa gerak fiqh jadi haram. Kita ini tiga perkara itu sentiasa. Pikir, ini bahagian tauhid. Rasa, ini bahagian tasawuf. Perkataan, perbuatan, ini bahagian fiqh.
lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahirnya insan yang berpandu hidupnya itu, yang sentiasa memimpin, didik, bentuk, corak, bendung. Hala tuju pikirnya pikiran tauhid, hala tuju perasaannya perasaan tauhid, hala tuju perkataan perbuatannya perkataan perbuatan PK. Lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahirnya hakikat itu. Sehingga apabila lahir itu, sahabat-sahabat semua menjadi insan yang kamil, insan yang sebenar-benar insan. Sebab Rasulullah mengajar, pikiran Rasulullah dipenuhi dengan i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah, tauhid, iman. Rasulullah mendidik bentuk corak bendung halatu jiwa perasaan sahabat dengan tasawuf ihsan, anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Didik bentuk corak bendung perkataan perbuatan sahabat itu dengan syariat fiqh. Jadilah sahabat-sahabat itu lengkap 3 sudut itu: pikir, rasa, kata buat. Pikir, rasa, kata buat. Lihat diri kita sekarang ini, bolehkah kita keluar daripada 3 itu setiap saat dan ketika? Boleh? Tidak boleh, mustahil. Setiap saat dan ketika kita tidak dapat terlepas daripada 3 sudut itu, sama ada pikir, rasa, kata buat. Cuma kita nak pastikan pikir kita biarlah pikir yang selaras dengan risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasa kita biarlah selaras dengan apa yang ditunjuk ajar oleh al-mutasawwif ihsan an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita nak pastikan kata buat kita selaras dengan syariat fiqh yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyambut kelahiran Nabi, menyambut risalah Nabi, menyambut ilmu yang dibawa oleh Rasulullah itu setiap saat dan ketika. Sehingga kita jadi mabuk, karam, rindu, asyik dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lagi dah keasyikan kita, sebab terpusat, tertumpu, sudah ada tahu, kenal, saksi, rasa. Tahu, kenal, saksi, rasa. Kenyataan yang sebenar-benar ada. Ada yang mengadakan segala yang ada ini. Tidak lain lagi yang mengadakan itu Allah. Allah, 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 Allahu Allah. Bila kita menyebut kalimah zikir tadi, satu sudut sebelum kita sebut zikir, kita bagi penerangan ilmu. Ilmu, tujuan ilmu, berkemampuan bila kita shift the purpose of knowledge when you've been given the knowledge, so that you have the ability to shift from that knowledge, deep sense of connectivity, deep sense of engagement with that reality, that what knowledge is trying to explain to you. The ability to shift quick. That's the purpose. But if you can't shift, I'm talking knowledge, the moment your sheikh or your teacher shift from knowing to deep engage about what the knowledge is explaining to you just now you find so difficult to get in. Which means you're too much in your head. You're too much in your head. The knowledge to explain so that you can engage with your heart. To the point when you mention Allah, you can engage. You can connect without any distraction. That's a good sign. But if you can't, then you know you're too much thinking, excessive thinking. To the point, knowledge,
but you can't engage with your heart. That's not good sign. The purpose of knowledge, when you seek knowledge, the ability to engage when you shift toward dhikrullah. Because knowledge, all the knowledge that we talked earlier, is all about to bring your heart present. There's no point you study knowledge here. You become more ghafla. What's the whole point? The whole point that you study knowledge so that you can anchor your heart, so that you can develop yaqaza, not ghafla. If you can develop yaqaza, then you will have iffah. Because yaqaza will bring about iffah. Iffah will bring about ta'ah. Ghafla bring about shahwat. Shahwat bring about ma'asiyah. So, if you have ghafla, outwardly you have ta'ah, so which means any situation, any circumstances, when it comes too hard, ma'asiyah will come out. You are doing the ta'ah just because everything is good. Everything is okay. The moment situation, circumstances change, now you begin to see, you start to break your normal behavior. Your good guys is gone. The bad guy in the show now. Why? Because deep down there's no yaqaza, it's ghafla. That's why it's so important. Outwardly is ta'ah. Make sure inside is iffah. Make sure inside the deepest end is yaqaza. That's very important. What is yaqaza? Heart present. What is iffah? High inspiration, high determination. What is ta'ah? Obedient. Meaning, outwardly you are okay, you do everything intact, you follow the rules. That's what it meant. Yes, but while following the outward ruling, but inside you maintain your ghafla, your callousness and heedlessness. 1 year, 2 years, 3 years, you begin to see anything impact, more challenges come, you will let it go. You will break that, because the purpose of the outward practice, the obedience, so that you can develop iffah inside you. And that iffah should develop yaqaza. So really the word ta'ah, it contains the two words, iffah and yaqaza. But if you doesn't know, you thought ta'ah, I'm doing obedience already. If you're doing obedience, you're not checking inside. So outward is ta'ah, inside shahwa, inside ghafla. So now, outwardly you are good, inside the hantu is waiting. Okay? One kind of hantu, one kind of ghost is called shahwat. And you go inside more, another level of hantu is called ghafla. That is why sometimes you can see a person go to the surah or go to the masjid, go study knowledge outwardly, 1 year, 2 years, and then all of a sudden break the news, you hear he do funny thing. Huh? How could he do that? Of course, the teaching of Risalah is not just the outward. That's one level, one layer of your success. Ta'ah is one thing. The purpose of ta'ah to develop iffah. Iffah to develop yaqaza. But if you're not aware of that, outwardly you establish ta'ah, inside shahwat, more inside ghafla. We don't want that. Which means you're not real pure goal yet. Meaning at the surface you develop goal already. If I start to cakar sedikit, if I start to put some mark there, iron is not gold. So we want in-out goal. In-out is ta'ah. When you talk about ta'ah, outside is ta'ah, inside is iffah, more deepest end is yaqaza. We don't want to have outside ta'ah,
You dig inside syahwat, deep inside, ghaflah. Don't want that. Yes, what we want is ta'ah, iffah, yaqazah. Yes, some people is more worse. Outside maksiyah, inside syahwat, inside of the inside, ghaflah. That's more worse than. At least one person that come to surah, at least they have one correct already. He just need to work upon his iffah, find a teacher, how to develop the iffah, and how to develop the yaqazah. Yes, so we have a lot of exciting to develop, a lot of job to do. I thought you get bored. Yes, so risalah Nabi, the message the Prophet give to the ummah is so great that we can always spend quality time to develop ourselves. Yes, ya, apa yang kita terang tadi, pada zahirnya itu kita nampak taat. Ya, kalau di luar itu taat, di dalamnya mesti iffah. Di dalam iffah itu mesti yaqazah. Jadi kalimat taat ini sebenarnya kesempurnaan kalimat taat itu dalamnya ada iffah dan yaqazah. Okay? Begitu juga kalau maksiat, kesempurnaan kalimat maksiat itu dalamnya ada syahwat, dalamnya ada ghaflah. Jadi api yang menyebabkan segar maksiat di luar itu sebab ghaflah. Ghaflah menghidupkan syahwat, syahwat menzahirkan maksiat. Ya. Begitu juga taat, sepatut taatnya dalam mesti ada iffah, dalam lagi mesti ada yaqazah. Tapi kalau kita tidak awasi, mungkin kita jadi orang yang pada zahirnya taat, tapi tengok dalam bukan iffah, syahwat pula. Tengok dalam lagi bukan yaqazah, ghaflah. Kalau sebab itulah kadang-kadang kita dengar satu orang beramal, beribadah 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, walaupun 10 tahun duduk di pondok, dia hanya tumpu pada taat, di dalamnya ghaflah, di dalamnya ada syahwat. Nanti ada peluang-peluang tertentu, keluarlah penyakit-penyakit yang kita pun terkejut. Sebab orang ini tidak berusaha untuk jadi taat yang sampai kepada iffah yang membawa kepada yaqazah. Sebab itu kita dengar cerita. Sebab itu satu orang kita tengok, oh dia sudah buat taat pada zahir. Itu zahir, alhamdulillah. Kena check box kedua. Ada iffah tak dalam itu? Apa pun dah iffah ini? Ulul himmati 'ani syahwat. Tarkud dana'atu min kulli syai'in. Itu iffah. Maknanya tinggi himmahnya kepada benda-benda yang kehinaan, kerendahan tinggi, kemahuannya tinggi, iffah. Orang ada iffah. Yaqazah dukhulun fi hadrati rabbi wa tanabbuhun lima yurdihi. Orang yang masuk pada hadrat Tuhan sentiasa nampak afalnya, sifatnya, asma'nya, zatnya. Itu yaqazah. Orang yang sentiasa pandang nampak af'alullah. Tengok pakcik itu bergerak, pertama-tama gerakan dia nampak af'alullah, merentasi gerak makhluk itu. Itu orang sudah hidup hatinya dengan zikir. Bukan dia buat-buat lagi sebab dia sudah berusaha banyak masa zikir. Lama-lama kuat zikir itu melimpah pada matanya. Dia nampak gerak itu, nampak yang menggerak. Dia jadi. Ini sudah penuh lah. Kita tak penuh lagi. Baru berusaha sedikit-sedikit. Usaha lagi lah. Manusia dua saja, dua keadaannya itu. Sama ada keadaannya itu sentiasa hadir ingat tumpu, atau keadaannya itu sentiasa ghaflah lupa lalai. Dua saja. Tujuan kita datang di surau, di masjid, datang berimpun ini supaya dikuatkan hadir ingat tumpu. Wa aqimis salata lidzikri, dan dirikan oleh kamu akan sembahyang itu lidzikri, supaya hadir ingat tumpu, bukan ghaflah lupa lalai. Tapi kalau tak kena cara, kita datang buat saja amal zahir itu, hasillah alhamdulillah kita sudah berjaya. Tapi yang di dalam dan dalam yang di dalam masih belum tentu. Kalau kita tidak awas, kalau kita tidak perhati, kalau kita tidak jaga, tidak terpelihara, tidak terkawal. Jadi untuk kita didik bentuk, corak bendung, hala tuju kita supaya dapat hakikat risalah Nabi ini,
dapat apa yang Rasulullah bawa sebelum kita pejam mata ini. Ya, mesti kita sentiasa sedar, sentiasa mengawasi pikiran kita, perasaan kita, perkataan dan perbuatan. Adakah pikiran, perasaan, perkataan, perbuatan itu selaras, secucuk dengan tauhid, tasawuf dan fiqh, sehingga membuahkan buah tauhid, buah tasawuf, buah fiqh itu 3 biji. Jadi 3 biji buah. Apakah buah itu? Buah yang pertama, diri yang memandang kepada pemberi diri. Itu buah pertama. Buah kedua, diri yang berkemampuan mengeluarkan penyelesaian mendepani masalah-masalah hidup dengan keseimbangan, kestabilan, keadilan dan pertengahan. Diri, dia akan jadi orang itu. Dia mendepani masalah hidup, dia berkemampuan mengeluarkan penyelesaian. Ada jalan keluar. Tuhan buka pandangan untuk jalan keluar, dan jalan keluar itu jalan yang membawa kepada keseimbangan, kestabilan, keadilan dan pertengahan. Bukan ulu, bukan terlampau ke kanan dan ke kiri, bahkan keseimbangan. Bila dikeluarkan penyelesaian hidup itu. Yang kedua. Yang ketiga, bila dia lihat dunia ini, dia nampak akhirat. Dan bila dia lihat insan, manusia ini, makhluk, dia akan nampak khaira khalqillah, sebaik-baik kejadian Allah, Muhammad Rasulullah. Ya, dan dia akan nampak orang-orang saleh. Maka lantaran itu terus dia akan menyaksi Allahu Jalla Jalaluh. Ini buah 3 biji. Diri yang memandang kepada pemberi diri, diri yang berkemampuan mengeluarkan penyelesaian hidup, mendepani masalah dengan keseimbangan, kestabilan, keadilan dan pertengahan. Diri yang pandang dunia nampak akhirat, pandang makhluk nampak khalik. Ini 3 biji buah. Ya. Kalaulah kita beramal tak dapat 3 biji buah ini, pasti dapat 3 biji buah lain pula. Apakah 3 biji buah itu? Diri yang memandang pada diri. Memang sekarang kalau kita pandang alam ini dipenuhi diri yang pandang pada diri. Aku. Self-centered. Okay? Everything is about me. I am. The world cannot function without me. Finish. Ini ananiyah, fir'auniyah. Ya, ana khairun minhu. Aku lebih baik daripada dia. Ini tidak hancurlah. Mana keakuan diri tidak hancur. Lagi dia beramal, lagi dia berbuat kebajikan, lagi timbul keakuan diri. Macam laksana Azazil, tidak ada tempat yang dia tidak sujud di atas 7 petala langit itu. Tapi lagi dia sujud, akhirnya usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar. Mana ini hasil dia berbuat amal, hasilnya timbul anania. Kita tak mau. Lagi kita buat amal, lagi hilang diri. Efface yourself. Not like Azazil, become iblis, ablasa, the one that far from the mercy of God. Why is that? Because more he do good, more the self-centered rise up. Itu tak mau. Kita kalau lagi beramal, lagi dekat dengan madrasah ini, lagi dekat dengan Tuan Imam kita, dengan Tok Bilal kita, lagi patut setiap saat itu keakuan diri dia patut hilang. Mesti begitu. Ya, nak jadi begitu, mana tak dapat tidak, setiap saat dan ketika itu nak kawal diri supaya banyak hadir daripada ghaflah. Sedangkan keadaan kita ini banyak masa ghaflah atau banyak masa hadir agak-agak. Kita ini senang pada hadir ingat tumpu ataupun senang selesa dengan ghaflah lupa lalai. Agak-agaklah. Kalaulah kita buat misal, kalau jam itu, jam pun dah mati pula. Ya, kalau jam itu 1, 2, 3, 4, 5, 12 sampai 24 jam, 24 kotak.
Kalaulah kita kata ghaflah, lupa lalai ini, kita taruh warna merah dalam 24 kotak itu. Hadir ingat tumpu, taruh warna hijau. Agak-agak merah banyak, hijau banyak. Nah, periksalah. Ya, tujuan kita belajar risalah Nabi, menyambut kelahiran Nabi ini, supaya hijau bertambah. InsyaAllah kita buat niat mulai malam ini, ilmu yang kita belajar ini, supaya kita bertambah hadir dengan Tuhan. Sehingga mendepani usik ganggu kacau. Sama ada usik ganggu kacau itu yang baik atau yang buruk. Usik ganggu kacau yang nikmat atau yang balak. Usik ganggu kacau puji atau keji. Sokong atau bangkang. Dapat tak dapat. Sakit sehat. Usik ganggu kacau yang dua, yang kontras ini. Kita nak berdoa kepada Allah dengan ilmu yang kita belajar di surau malam ini, supaya kita mendapati usik ganggu kacau itu, kita dapat bersatu teguh kuat kukuh pikiran tauhid, bersatu teguh kuat kukuh perasaan pusatan tumpuan tasawuf, bersatu teguh kuat kukuh perkataan perbuatan PK. Tak mau kita jadi orang mendepani usik ganggu kacau ini, ya. Jadi kita orang yang bercerai roboh, lemah lumpuh pikiran tauhid. Mendepani usik ganggu kacau, jadi kita orang yang bercerai roboh, lemah lumpuh perasaan pusatan tumpuan tasawuf. Mendepani usik ganggu kacau, jadi kita bercerai roboh, lemah lumpuh perkataan perbuatan PK. Tak mau. Kita nak sentiasa berdoa kepada Allah, ya Allah, jadikanlah aku mendepani usik ganggu kacau. Dengan usik ganggu kacau itu, jadi aku bersatu teguh kuat kukuh pikiran tauhid. Jadi aku bersatu teguh kuat kukuh perasaan pusatan tumpuan tasawuf. Jadi aku bersatu teguh kuat kukuh perkataan perbuatan PK. Ini 3 sudut yang kita nak didik, bentuk, corak, bendung, hala, tuju. Didik, bentuk, corak, bendung, hala, tuju. Didik, bentuk, corak, bendung, hala, tuju. Berapa kalimat itu? Coba sebut. Didik, bentuk, corak, bendung, hala, tuju. Didik ini kalimah syahadah. Dasar pendidikan umat didasarkan kalimat syahadah. Ini didik. Bentuk, dapat bentuk kita dengan salah. Kita hanya dapat membentuk diri kita dengan sembahyang. Corak masyarakat, diri dan masyarakat dengan zakat. Bendung, puasa. Hala, tuju, haji. Itu kalimat yang ada kaitan dengan rukun Islam tadi. Didik, bentuk, corak, bendung, hala, tuju. Didik apa? Kalimat syahadah. Bentuk, bendung, didik, bentuk, corak, zakat, bendung, puasa, hala, tuju, haji. Ya, begitu juga dengan perkataan yang lain. Kalau kita sebut rukun Islam ini, kalimah syahadah ini perkataan, sembahyang itu perbuatan, zakat ini pemberian, puasa ini penahanan, haji pemergian dan korban. Jadi bila kita sebut perkataan, perbuatan, pemberian, penahanan, pemergian dan korban, sudah ada rukun Islam. Sebab keberjayaan manusia, cemerlang manusia itu apabila perkataannya tepat, perbuatannya tepat, dan pemberiannya sentiasa, dan penahanannya kuat, dan sentiasa dia pergi, dia maju jaya. Itu syarikat yang maju. Jadi rukun Islam ini dia membawa umat kepada kecemerlangan dan kemajuan. Begitu juga rukun iman. Iman ini rukun imannya 6. Ini bagian rukun iman ini bagian tahu, kenal, saksi, rasa, kekasih. Orang yang belajar rukun iman betul-betul dia akan tahu, kenal, saksi, rasa, kekasih. Orang yang belajar tasawuf jadi dia ingat berpanjangan kepada kekasih.
Orang yang belajar fiqh, dia akan luah, dia akan zohir kepada kekasih. Jadi rukun iman, tahu kenal kekasih. Ihsan tasawuf, ingat kekasih. PK, luahan kekasih. 5 channels of expression of love, through your articulation, through your action, through your giving, through your abstaining, and through your going places. And anyone that fall in love, they will do that 5 things. They talk, they give present, yes, and they have a sense of doing together, and they give, and they have a abstain, they have strong to take up whatever that the lover did to you, you take it up, daya tahan, abstain, and you travel together. That's 5 is the 5 pillars of love. That's what the Prophet brought to us. We are the ummah of love. Kita ini umat yang kasih. Sebab Muhammad Habibullah, Ibrahim Khalilullah, Musa Kalamullah, Isa Ruhullah, Muhammad Habibullah. Maka ilmu yang kita baca, yang kita faham, yang kita ingat ini ada berkait rapat dengan kekasih. Sebab itu orang yang belajar ilmu risalah sebenar-benarnya, hatinya pasti akan jatuh kasih. Tapi kalau kita belajar jauh dengan apa yang kita belajar itu, maka mesti kita kena berhenti sejenak, katup mata, kena masuk di dalam. Berlatih tumpu di dalam. Berlatih tumpu di dalam. Bila tumpu di dalam, brain activity kita dia akan turun. Tidak brain activity itu tak berhenti, nak tidur pun tak boleh, kena makan pil. Punya pikir, terlajak pikir. Kalau orang fikir boleh tidur. Boleh. Nak tidur kalau fikir, dia kena berhenti berfikir. Tapi susah lah Tuan Si. Dia jalan sendiri, otomatik. Macam mana ini Tuan Si? Tak apa, Tuan Si ajar engkau bernafas. Pergi duduk tempat tidur engkau, pejam mata, pusatkan tumpuan pada nafas engkau. Tuan Si, nafas ni Tuan Si belajar mana pula? Siap. Nak jadi dalil pula lah. Engkau nak sihat kan nak sakit? Cerita macam doktor nak cabut apa ni, panah melekat pada tubuhnya. Dia tanya, engkau ni ada ilmu kan? Darah tu keluar dah. Engkau betul ke tahu ni? Siap. Dah teruk dah, nak pengsan barulah. Begitulah umat sekarang ini. Ya, dia terlampau mana hilang kepercayaan sama-sama kita itu. Sudah pecah kepercayaan, ya. Sebab terlampau-lampau hawasiyah, terlampau-lampau tertumpu pada yang nampak ini. Ya, sedangkan tempat kita datang ini tempat berhubung dengan yang tak nampak. Alam berhubung dengan alamat, alamat sampai kepada alim. Kalau alim pasti bersifat ilmu. Kalau bersifat ilmu pasti bersifat iradah. Kalau bersifat iradah pasti kudrah. Kalau kudrah pasti hayat. Kalau hayat pasti sama besar kalam. Sebab itulah orang yang memandang alam ini dengan pandangan ainul basirah, dia sentiasa memandang kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama basar kalam. La kudratun, la iradatun, la ilmun, la hayyun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun, illa Allah, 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 illa Allah,
illallah, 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 illallah. Bila kita sebut zikir, mesti hadir dalam itu. Mustahdiran limahtawat alaihi min aqaidil iman hatta tamtazija ma'a ma'naha bilahmihi wa damihi fa innahu yura laha min al-asrari wal ajaibi insyaallah ta'ala ma la yadkhulu tahta hasrin fa'ala al-aqili. Wahai insan yang mempunyai akal yang waras, akal yang cerdas, an yukthira min dzikriha, memperbanyakkan ingat sebut kalimah thayyibah yang musyarrafah itu. Hakikat risalah Nabi yang paling tinggi membawa kalimah itu. Asyiklah kita dengan kalimah itu. Jangan ada asyik dengan yang lain. Asyik dalam hati kita dengan hal keadaan sebut pada lidah. Mustahdiran limahtawat alaihi. Dan menghadirkan makna-makna yang terkandung dalam kalimah 50 dalam kalimah itu. Dan makna-makna terkandung dalam Muhammad Rasulullah 18 dalam Muhammad Rasulullah itu. Mustahdiran limahtawat alaihi min aqaidil iman hatta sehingga tamtazija, sehingga bercampur mesra, tamtazija ma'a ma'na bilahmihi wa damihi, serta makna yang terkandung dalam kalimah thayyibah itu, kalimah musyarrafah itu, makna itu sudah mesra dengan darah daging engkau sebut illallah, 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 illallah. Apakah itu tasawuf dan apakah tujuan tasawuf? Soalannya itu soalan yang cukup baik. Sebab kalau kita tidak tahu tujuan tasawuf dan kita tak tahu apa itu tasawuf, susah juga. Ya, kita tak faham. Jadi ta'rif tasawuf itu apa? Apakah pengertian tasawuf itu? Ya, bila kita sebut tasawuf, ini ilmu yang membicarakan kesedaran insan yang paling, kesedaran kita ini ada lapis berlapis. Satu ilmu yang nak membicara tentang kesedaran kita supaya sedar kita itu berfungsi kepada yang patut kita sedar. Tuan tentu ada sedar, bukan? Ada tak satu ilmu yang tuan boleh belajar, dan belajar ilmu itu dapat mengurus sedar tuan banyak masa sedar dengan Tuhan. Itu tasawuf lah itu. Orang yang ada ilmu tasawuf sedarnya banyak dengan Tuhan. Itu tanda dia ada tasawuf. Itu fungsinya, itu tujuannya. Tujuan tasawuf itu supaya kita dengan ada ilmu itu banyak sedar kita dengan dia yang patut kita sedar. Kenapa? Sebab kalau kita nak mensyukuri dengan satu orang, kita nak cakap terima kasih, mestilah sedar orang mana yang kita nak terima kasih itu. Barulah bila kita datang mengasuh surau ini, sudah ada kesedaran dalam itu. Rokoknya sedap, yang i'tidalnya pun hadir, sujudnya pun hadir. Sebab dia sudah sedar yang paling dalam itu. Tak ada dah sedar yang lain. Sekarang kita sedar macam-macam itu. Sedar itu, sedar ini bercampur. Sebab tak ada ilmu yang dapat didik bentuk corak bendung. Hala tuju sedar kita kepada yang patut kita sedar. Maka terumbang ambinglah. Sedangkan sedar manusia ini bahagian yang paling bernilai, berharga, bernilai, bermutu, sedar manusia. Sebab satu manusia kalau dia ada, setelah dia ada, dia terus ada. Setelah dia terus ada, dia ada sedar. Ini 3 nikmat yang besar. Kalau bahasa kitab dia panggil ni'matul ijad, ni'matul imdad, ni'matul huda war rasyad. Ini 3 nikmat yang besar lah. Kalau tak ada lah apa nak bicara. Kita bicara ni benda yang ada. Jadi kita ini dia bertiada kepada ada. Setelah ada itu dia panggil ni'matul ijad, nikmat dapat ada. Kalau engkau dapat ada, siapa yang bagi engkau dapat itu, engkau dapat siapa bagi?
Tentu dia kan tahu dia tu, tapi engkau sedar tak setiap saat dia yang bagi. Setelah dia bagi engkau daripada tiada kepada ada, betul, diperpanjangkan ada engkau tu dengan ditunai setiap saat keperluan-keperluan engkau, bernapas engkau, jantung engkau, darah berjalan setiap saat itu dia panggil ni'matul imdad. Nak maintain and sustain your existence, itu imdad pula. Setelah itu yang ketiga, nikmat sedar, nikmatul huda war rasyad. Engkau sedar macam orang dalam ICU, dia ada tak? Dia ada, dia berfungsi dalam itu, jantung ada semua berjalan, tapi dia sedar tak? Sedar. Ini tiga. Jadi ilmu tasawuf ini satu ilmu yang bila kita baca, faham, ingat, kesedaran kita banyak kepada pemberi nikmat. Mendepani nikmat, kita akan sedar pada mun'im. Nikmat itu hadiah. Mun'im, orang yang beri hadiah. Ilmu tasawuf mengajar kita, kita tengok hadiah, terikat, terpaut dengan mun'im. Bagus tak bagus ilmu itu? Kalau ilmu yang dapat membimbing kita kenal Tuhan memberi hadiah, bagus tak bagus? Baguslah. Bila sebut saja ilmu tasawuf, itulah dia. Dan orang kalau ada ilmu tasawuf sungguh, matanya itu sudah ada mata basirah. Di samping basar, biji mata, dia ada juga ainul basirah. Ainun fil qalbi. Ain yang pada hati itu. Tudrikul umurul ma'nawiyah. Dia menangkap ma'ani-ma'ani. Kama annal basara yudrikul umurul mahsusah. Sebagaimana mata kasar ini menangkap benda-benda yang kasar. Mata batin menangkap benda yang halus, yang tak dapat ditangkap oleh mata kasar ini. Ya, tasawuf dia didik bentuk, corak, bendung, hala tuju. Kesedaran kita akan kuat dengan sedar adanya Tuhan. Ya, kalau satu orang sedar adanya Tuhan dengan kuat, tentulah orang itu lain keadaan dia. Nak dibanding orang tak sedar. Jadi ilmu tasawuf, disoal apakah ilmu tasawuf? Ilmu tasawuf ini ilmu yang membicarakan selok belok hati. Ya, membicarakan tentang kesedaran dalaman. Itu pembicaraan. Ya, fungsinya supaya dapat dihala tuju kesedaran itu kepada yang patut kita sedar. Sebab sedar itu pemberian dia juga. Kalaulah sedar itu pemberian Tuhan yang Maha Agung, sepatutnya sedar itu hala tuju kepada siapa? Tentulah kepada dia. Tapi daripada berpagi sampai petang, kita dapati diri kita sukar nak sedar dengan dia. Sedar pada lain daripada dia senang. Bukan begitu? Jadi adanya ilmu ini, fungsi ilmu, kita orang ada ilmu itu, kalau kita belajar betul-betul, ikut jalan-jalannya, dia akan didik bentuk, corak, bendung, hala tuju perasaan kita, tumpuan kita pada dia. Hala tuju tumpuan itu. Kalau dalam kitab dia panggil asy-syari'atu an ta'budahu. Bermula syariat fiqh ini dia mengajar engkau beribadat pada zahir. Ya. Wat tariqatu an taqsidahu. Dan mula tariqah ini dia mengajar engkau qasad, tumpu pada sesuatu. Itu iman, tauhid. Wal haqiqatu an tashhadahu. Dan hakikat itu engkau saksi dia. Ini tasawuf lah. Tasawuf ni dia satu ilmu yang mana bila kita belajar dia, jadi mudah untuk ingat Tuhan. Jadi mudah untuk hadir dengan dia. Orang tak ada ilmu tasawuf itu susah nak ingat Tuhan. Tapi kalau satu orang kata, Tuan, saya tak ada ilmu tasawuf pun senang ingat Tuhan. Ilmu tasawuf dah lah tu. Cuma engkau tak panggil ilmu tasawuf. Ya. Engkau tak panggil ilmu tasawuf. Engkau panggil ingat Tuhan saja. Ingat Tuhan jadilah. Cuma dalam istilah kita pengajian ini, kalau bahagian ingat-ingat ini, itu bab tasawuf.
supaya mudah semua masyarakat faham. Cuma engkau tak mau terima ilmu itu soal engkau. Tapi hakikat yang kau cerita tasawuf lah itu. Ciri-ciri itu. Engkau tak mau panggil harimau. Tapi bila engkau cerita sifat-sifat tu harimau lah itu. Tak mau. Bukan harimau tu mesti. Tak apalah. Tak apa. Kita tidak masalah. Orang tak mau terima tasawuf ni tak apa. Dia tak mau terima kalimat. Tapi dia tetap beramal dengan itu. Ya. Itu kita kena faham. Tapi bila sebut hakikat ilmu ini, 3 sudut ilmu macam kita terang tadilah. Setiap manusia dia tidak lepas pada 3. Fikir, rasa, kata, buat. Ya, ada tak ada 3 itu? Ada fikir, ada rasa, ada kata dan buat. Tentu ada 3 kan? Jadi bagaimana kita nak urus 3 perkara tentang diri kita ini supaya hala tujunya makin hari makin dekat, qarib dengan Tuhan. Bagaimana? Tentulah dengan ilmu. Kalau kita nak mengurus apa pun dengan ilmu. Kita nak mengurus syarikat dengan ilmu atau dengan tanpa ilmu? Ilmu juga. Kita nak mengurus bangunan surau ini dengan jahil atau dengan ilmu? Ilmu juga. Ya, kita nak mengurus keluarga kita dengan jahil atau dengan ilmu? Ilmu. Kita nak mengurus diri kita supaya dapat kayuh basikal maju tak jatuh dengan jahil atau dengan ilmu? Ilmu. Ya. Jadi bila nak bahas ilmu, nak mengurus engkau supaya engkau dapat naik basikal dengan berjaya supaya tidak sakit, tidak jatuh, ada kitab dia. Bahagian kayuh ini dia panggil steering, ini tempat kayuh, ini roda, ini rantai. Ada pula bahagian keseimbangan pula. Bagaimana nak seimbang. Itu kitab ilmu naik basikal. Ada bahagian-bahagian dia lah. Kena belajar lah. Belajar, dah naik. Kena jaga pula keseimbangan itu. Tapi sebelum nak dapat keseimbangan itu, berdarah lutut juga. Ya. Tapi dah lepas sekali tu, seronoknya. Ya, waktu kita berjaya naik basikal. Lepas tu boleh jatuh lagi? Tak ada dah. Supaya jatuh pun tak boleh. Boleh lepas tangan pula. Ya, begitulah ilmu ini. Bila kita belajar, dia akan dapat kekuatan luar biasa. Dan manfaatnya besar. Bukan mudarat. Bukan dia itu melembab. Jadi bukan orang yang belajar ilmu tasawuf ini jadi lembab, bengong, sengal. Tak. Orang belajar ilmu tasawuf ini jadi cergas, cerdas, pantas. Sebab terbuka ainul basirah. Dia tenung, dia nampak, dia tahu. Cuma dia nak cerita, tak cerita. Itu saja. Ya, dia ada kekuatan luar biasa. Sebab ilmu itu sendiri kuwah, kekuatan. Ya, ilmu berkenaan dengan diri kita, ilmu kekuatan diri, ilmu supaya kita dapat didik bentuk corak benung hala tuju kita kepada Tuhan Rabbul Jalil. Ya, sehingga tidak ada lagi saat demi saat itu kita lepaskan saat demi saat itu kosong, tidak ada ibadah sampai tujuan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Liya'budun bermakna liya'rifun. Supaya kita liya'rifun, kenal Tuhan. Itu yang kita bicara tadi. Liya'rifun itu tahu, kenal, saksi, rasa. Tahu, kenal ini, tahu, kenal, saksi ini bahagian ini ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ya, sudah gabungan itu. Bila ada yang lengkap, kuatlah jiwa kita. Ringkasnya soalan tadi, satu ilmu yang dapat mengurus diri kita dengan baik supaya pusatan tumpuan kita itu tidak mudah terusik dengan usik, ganggu, kacau apapun. Pusatan tumpuan tetap dengan dia. Adapun kotak tadi 24 jam itu, kotak merah, kotak biru. Kalau kotak merah, ghaflah, lupa lalai. Kotak biru hadir, kotak hijau hadir, ingat, tumpu. Orang yang ada ilmu tasawuf, dia akan dapat kotak hijau banyak. Itu ringkas. Faham? Jelas? Masya Allah.
Ada soalan lain lagi? Silakan. Kalau apa saja. Ya. Ya, apa itu? Zikir yang boleh diamalkan. Baik. Itu soalannya, boleh dikongsikan sedikit zikir yang boleh untuk kita semua amalkan. Kalau yang baiknya zikir yang semua orang boleh amalkan. Tadi macam tadi kita sudah pun ijazah zikir ya Karim, Antal Karim. Semua boleh amalkan. Mudah saja. Ya, ada masa sekarang pun kita menuju pada Ramadan Karim. Mungkin 170 lebih hari lagi kita akan sampai Ramadan Karim. Lantaran itu banyak menyebut ya Karim, Antal Karim, ya Karim, Antal Karim. Banyak kan sebut itu. Sebab ya Karim ini kita sebut tadi ada kaitan dengan Al-Quranul Karim. Jadi segala ma'ani ataupun makna-makna 114 surah dalam Al-Quran itu, orang yang menyebut kalimah ya Karim, Antal Karim, ya Karim, Antal Karim, Allah akan campakkan nur Quran dalam jiwa hatinya. Sebut ya Karim, Antal Karim, ya Karim, Antal Karim, ya Karim, Antal Karim, ya Karim, Antal Karim, ya Karim, Antal Karim. Sebut daripada hati, sebut daripada rasa. Jangan sebut sini. Keluarkan rasa itu, keluar dengan kesyukuran, keluar terima kasih, menghargai pemberian daripada tiada kepada ada. Setelah ada diteruskan ada, setelah diterus ada itu diberi pula nikmat kesedaran. Maka 3 perkara ini siapa boleh dakwah daripada dirinya sendiri? Ada gerakan jantung di dalam itu, siapa itu? Di luar kawalan itu, di luar kawalan mutlak itu, mutlak min af'alillah, mutlak perbuatannya, tidak ada perbuatan yang lain lagi. Tidak ada syak, tidak ada zan, tidak ada waham. Yakin, yakin, yakin. Af'alullah. Tumpu di situ. Bila sebut ya Karim, Antal Karim, mesti hadir dalamnya. Ya, mesti ada hudur qalbi, at-tafahum, faham makna, hadir makna. Hudur qalbi, hadir hati. At-tafahum, faham makna, hadir makna. Kalau sudah faham makna, hadir makna, pasti ada padanya ta'zim, membesarkan yang patut dibesarkan. Macam tadi kita sebut ya azim, ya azim, ya azim, ya azim, ya azim, ya azimu, ya azim. Ya azim ini kita sebut sebab kita nak nampak kebesaran itu. Wahai yang maha besar, ya azim, supaya timbul dalam hati itu tawaddu'an, rendah. Orang yang sebut ya azim, Allah akan campak dalam jiwa hatinya tawaddu'an. Orang yang sebut izzah ketuhanan, kemuliaan Tuhan, Allah akan campak dalamnya itu, dalam jiwanya itu zil, rendah. Tadi tawaddu' itu rendah. Orang yang sebut izzah ketuhanan, dia akan rasa hina, rendah, hina. Orang yang menyaksikan kerajaan ketuhanan itu, Allah akan campak dalam jiwa hatinya itu khada'ah. Khada'ah ini sentiasa bersedia untuk mentaati, ya, tunduk patuh. Orang yang menyebut Al-Qadir, Allah akan campak dalam hatinya serah. Itu makna 4 sifat kehambaan: rendah, hina, sembah, serah. Rendah dengan sebab memandang kebesarannya, hina dengan sebab memandang kemuliaannya, ya, sembah dengan sebab memandang kerajaan pemerintahannya, serah dengan sebab memandang kekuasaannya. Itu rendah, hina, sembah, serah. Rendah ta'zim, hina izzah, sembah limulki, pemerintahan kerajaan,
serah liqudrati. Itu simpulan bagi walhamdulillahilladzi tawadha'a kullu syai'in li'azamati, azamah, wa dhalla kullu syai'in li'izzati, wa khata'a kullu syai'in limulki, wastaslama kullu syai'in liqudrati. Ini rendah, hina, sembah serah. Ya, yang lengkapnya 7. Rendah, hina, sembah serah, diam, nyata, kecil. Diam dengan sebab memandang kehebatannya. Ya. Rendah, hina, sembah serah, diam. Nyata dengan sebab ilmunya, hukumnya. Jadi terang, jelas, nyata ini dengan sebab ilmu Tuhan, pemutusan Tuhan. Kecil dengan sebab memandang kibriaknya, kemegahannya. Ya, itu 7 sifat ketuhanan, 7 sifat kehambaan. Rendah, hina, sembah serah, diam, nyata, kecil. 7. Ya. Jadi bila kita sebut ya azim, ya azim, ya azim, ya azim. Jadi bila waktu kita sebut ya azim itu, kita pejam mata, kita hadir dalam jiwa hati kita 7 sifat tadi. Kebesaran, kemuliaan, kerajaan pemerintahan, kekuasaan, kehebatan, ya, dan pemutusan hukum, ilmunya, hikmahnya, dan kibriaknya, kemegahannya. Kita hadir itu. Bila hadir itu mustahdiran lah itu. Itu latihan kena dibuatlah. Kalau kita tak ada itu, kita sebut tak ada pedoman guru, kita sebut jadi hanyutlah. Sebut apa ada lidah itu. Tapi susah nak hadir sebab tak ada bimbingan yang tepat. Kalau ada bimbingan, sikit demi sedikit kita bawa. Ya, jadi kembali pada zikir yang senang tadi, itu salah satu zikir yang boleh kita amalkan. Ya Hakim, Ya Karim, Antal Karim, Ya Karim, Antal Karim, itu boleh. Ya, satu. Yang kedua, kalau itu agak sukar, kita boleh buat zikir Astaghfirullah, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya, dan Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Sayyidis Syakirin wal Hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu salawat. Mana tasbih ada, subhanallah, astaghfirullah, istighfar pun ada, astagfirullah, subhanallah, tasbih pun ada, alhamdulillah, tahmid pun ada, takbir ada, tahlil ada, hauqalah pun ada, salawat pun ada. Ya, salawatnya kita pakai salawat syukur. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Sayyidis Syakirin wal Hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu 7. Ini semua bila kita buat dibilang 1. Tarik 1 biji tasbih. Buat 10 kali. Sekali lagi. Astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Sayyidis Syakirin wal Hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu 1. Buat 10 kali. Akhir dah cukup 10, baca doa. Allahumma ja'alna minasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin.
Subhanaka la ilma lana in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Itu ditutup dengan doa itu. Jadi yang tadi itu baca 10 kali, akhir doa itu doa syukur 3 kali dan tutup doa. Itu lengkap. Buat satu hari 10 kali. Kalau waktu yang baik kita buat sebelum tidur dan bangun tidur. Orang yang amalkan itu, Masya Allah, kesannya hebat sekali. Ringkas 10 kali kita buat. Doa pun ada, istighfar pun ada, tasbih ada, tahmid ada, takbir ada, tahlil ada, hauqalah, salawat, doa, ya, Quran pun ada sikit ujung itu, Masya Allah. Lengkaplah itu. Buat 10 kali, ya. Masya Allah, dapat. Kalau itu agak panjang, buat macam tadilah, ya Karim antal Karim, Karim antal Karim, itu dia. Itu mudah, ya. Sekurang-kurang kita buat. Ada yang lain lagi? Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Ya. Ada soalan? Yang orang perempuan di belakang. Ya. Pada. Ya, itu bila satu orang sudah hadir dengan Tuhan, tentulah lendiklah akhlaknya. Ya, akhlak ini setelah kita nampak dia berakhlak mulia. Tapi apakah energy source? Apakah yang mengeluarkan akhlak itu? Apa dia yang mencetuskan akhlak itu? Tentu dalam akhlak dah nampak kan. Dah nampak dia berakhlak mulia, nampak kan. Tapi sebelum nampak itu datang pada mana? Lendik hatinya tertumpu dengan pemberi nikmat itu. Menyebabkan dia nak berakhlak mulia. Menyebabkan dia nak buat benda-benda yang baik. Itu akhlak mulia lah itu. Itu dah outcome dah. Kita bicara tadi, punca sebelum dia keluar itu. Tasawuf ini dia membina dasar yang bersih. Kita tak mau terkadang itu, akhlak itu dah nampak di luar. Tapi kenapa dia berakhlak itu mungkin lagi tunjuk-tunjuk. Mungkin ada riak kan. Tasawuf, dia bersihkan semua itu. Supaya bila dia buat itu semata-mata khalis mukhlis, tidak ada campuran, ya. Orang yang ada tauhid, dia bersih daripada syirik, ya, bersih daripada syirik yang jali, bersih daripada syirik yang khafi, ya. Itu bila orang yang ada i'tiqad yang putus, dia bersih daripada syirkun yang jali. Dia tidak akan buat benda-benda sembah berhala ke. Dia tidak akan percaya pada benda-benda ada kuasa. Tak ada dah. Tak ada dah. Orang yang ada tauhid tak ada benda itu. Ya, sebab i'tiqad yang putus. Orang yang ada tasawuf, dia akan bersih daripada syirkun yang khafi pula. Dan dia akan bersih daripada ghaflah, lupa lalai. Diperpakai dengan hadir ingat tumpu. Dibersih syirkun khafi, diperpakai dengan wahdaniyah. Kalau naik atas lagi, maka bila sudah ada kebersihan itu, naik pula sifat-sifat mahmudah. 10 sifat kepujian, ternafilah sifat-sifat kekejian pula. Sifat-sifat kepujian itu taubah, sabar, syukur, fakir, zuhud, tauhid tawakal, khauf roja, ya mahabbah, syauq, ridha, niat, ikhlas, sid, muraqabah, muhasabah, tafakur, zikrullah, zikrul maut. 10 sifat. Tiap-tiap satu sifat itu kalau kita nak bahas, satu kitab pula. Taubah satu kitab, sabar syukur satu kitab, fakir zuhud satu kitab,
Khauf Raja ada 20 kitab, 10 kitab lah di situ. Begitu juga kalau sebelah sini sifat-sifat mazmumah, syurut ta'am, syurul kalam, ghadab, ya, hasad, ya, bakhil, hubbul mal, hubbul jah, hubbud dunya, takabur, ujub, riya. Ini 10 sifat kekejian pula. Itu dia akan naik punca semua daripada zikir. Jadi manusia itu lendik bersih, ingatnya tulen. Macam orang bercinta lah. Orang kalau jatuh cinta, dia ingat banyak atau ingat sedikit pada kekasihnya. Ada ingat banyak itu barulah akhlak mulia dengan kekasihnya. Kan? Ingat dulu Pak Haji. Dah ingat, mulalah. Pak Haji berjalan lain macam dah. Tok pendekar pun kalah. Ya, sudah ingat itu. Sanggup Pak Haji korban. Ya, nampak? Ingat itu. Ingat dulu. Tidur tak lena, makan tak kenyang, mandi tak basah. Ya, ingat. Daripada ingat dan membara itulah menyebabkan Pak Haji boleh berkorban. Akhlaknya lain dah dan lendik. Dulu sebelum jumpa Mak Haji lain perangainya. Setelah jumpa Mak Haji, lain macam kawan. Berguru di mana? Tak ada guru. Jumpa Mak Haji saja. Ya, begitu juga Mak Haji. Jumpa Pak Haji lain macam. Dulu jarang bercakap, sekarang cakap. Ada peluang cakap selalu. Rajin. Ya, nampak. Mana naik tenaga itu? Ingat itu. Bila dia kenang ingat bayang pada Pak Haji, ataupun Pak Haji kenang ingat bayang pada Mak Haji, apa yang dia kenang ingat bayang itu? Benda baik ke benda tak baik? Tentang Mak Haji itu? Tentulah yang baik. Ya, dengan ingat yang baik itu, disitulah naik semangat Pak Haji yang baru. Ya, Pak Haji berjalan lain macam, tenaga pun naik, tidur sedikit, makan pun dah sedikit. Ya, kuat yang lain macam. Kok mana pula itu? Orang pun tanya Pak Haji, makan tonik apa-apa? Tak ada. Ini tonik cinta. Cinta kekuatan luar biasa. Ya, orang yang ada cinta ini dia, tenaga dia luar biasa. Ya, itu cinta pada makhluk yang kita nampak. Dan orang jatuh cinta ini dengan sebab dia menyaksi 4 sifat. Dia melihat kecantikan, keindahan. Dia melihat kemurahan. Dia melihat kesempurnaan. Dan dia menyaksi orang yang dia pandang cantik, indah, murah, sempurna itu. Dia ingat dalam jantung hatinya, orang ini akan selama-lama dengan aku. Dia tidak akan tinggal aku. Bila ada 4 ini, terbongkarlah rasa bergelora kasih timbul. Ini 4 sebab musabab manusia jatuh cinta. Kadang kita tanya Pak Haji jatuh cinta, dia pun tak boleh cerita itu. Pak Haji jatuh cinta kenapa? Jangan tanyalah. Cinta saja. Tak tahulah. Tiba-tiba jatuh saja. Ya. Bila kita terang ini, ada tak ada 4 ini? Ada. Pertama, cantik indah. Dia menyaksi kecantikan, keindahan. Kedua, menyaksi kemurahan, sifat-sifat baik. Ketiga, dia menyaksi kesempurnaan. Keempat, timbul dalam sengkaan hatinya, orang ini akan bersama dengan aku selama-lamanya. Ya. Ada orang jatuh cinta. Orang yang aku jatuh cinta, lepas minggu dia akan lari. Boleh buka hati? Bolehlah. Syarat orang jatuh cinta, orang itu akan bayangkan dia ini akan bersama aku selama-lamanya. Barulah pintu cinta terbuka. Sebab itu kata ulama tasawuf, cinta ini ada berkait dengan ya baqi
antal baqi. Ya baqi antal baqi. Ya baqi antal baqi. Ya baqi antal baqi. Ya baqi antal baqi. Ya baqi ini wahai yang kekal. Itu orang dulu kalau orang sakit putus cinta, dia bagi zikir itu sebagai penawar. Ya baqi antal baqi. Ya baqi antal baqi. Ya baqi antal baqi. This ya baqi antal baqi, the dhikr for those who want to develop love. Because ya baqi, what it meant is that, oh, the one that is permanent one. Only you is permanent. Other than you have to go. Everything other than Allah have expired date. And when you think about love, a person will not fall in love unless that person witness 4 elements: beauty, bounty, perfection, with permanency. A person fall in love with somebody, he or she is going to imagine the one that he fall in love with is going to be with him forever. Then the heart open of love. You cannot open your heart towards love if you were to imagine this person is going to leave me after 1 week. You can't fall in love with him. If you know he's going to leave you, it's so difficult. That's why someone that fall in love, if you have a dream, you dream that your lover leave you, you wake up freaked out. Oh my God. But she's still there. But just dream though. Yes, it disturbed me. Yes. That's why love, it is connected to us. Ya baqi antal baqi. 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 Yes? So if you have a friend that broken heart with his lover, give this zikr to him. Just become antidote, cure. Or if you're missing someone that is so painful, recite that. You find cure inside there. Allah will give you strength, spiritual strength, support within it. Say, Ya baqi antal baqi, Ya baqi antal baqi. That's you say speed. Or you can say a bit slow. Ya baqi antal baqi. Ya baqi antal baqi. That's one rhythm. You can say, Ya baqi antal baqi, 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 Ya baqi antal baqi. Now if you keep saying that, at some point it will tap in your rhythm of your breath. At that point, when your breath and your remembrance or your mention, your recollection of dhikr become one, you go into this zone of synchronicity. At that point, you might lose track time and space. You go in the zone of unified feel of oneness and unity. At that point, your strength will rise up to the heart center. The miracle of you will manifest. This is the secret. Okay? Don't belittle by saying, Ya baqi antal baqi. What is it, Sheikh? What's going to do? Just saying that going to help me? Oh, come on. You cannot sleep at night because she said some word to you. I love you. You cannot sleep already. Just a word. Oh, come on. Don't belittle this word of human. I'm giving you the word of God. The one that the pale shadow of the shadow of the shadow of the shadow, beauty, bounty, perfection that you see in that person.
Pale shadow, you can't even sleep. But the moment you say, Ya Baqi, is the source of that pale shadow. Oh, come on. Yes, this is reality. That's why the people of truth, they know that reality. When they say, Ya Baqi, Antal Baqi, they narrow their focus straight to the source. Heart open. Anything that you put your attention with, Allah will open it. But you have to say from your heart, love. Not just saying lip service, doesn't work. Say from your heart. Okay, so that's one secret, Ya Baqi Antal Baqi. Jadi kembali balik pada tadi itu, maknanya akhlak itu keluaran daripada hadir tadilah. Ya, jadi orang yang ada tauhid, dia tak akan buat syirik jali. Orang ada tasawuf, terlepas daripada syirik khafi, terlepas daripada ghaflah lupa lalai, terlepas daripada sifat mazmumah, tertegak mahmudah, terlepas ghaflah lupa lalai, tertegak hadir ingat tumpu, terlepas syirkun khafi, tertegak wahdaniyah. Ya, begitu juga orang ada ilmu fiqh, bersih dia itu daripada maksiat, maka suci dia itu dengan menegakkan taat. Kan 3 ilmu juga, kan? Sebab itu 3 ilmu ini, ilmu ain, ilmu fardu ain ini, ilmu yang tak dapat tidak satu manusia itu tidak akan jadi ain. Mana ain ini? Mata yang bersih jernih, mata air. Ain juga mata air. Ain juga nama dengan makna zat, engkau, hakikat engkau, hakikat ain engkau itu. Jadi engkau sebenar-benar engkau dengan ilmu fardu ain. Ilmu fardu ain itulah menjadikan engkau itu engkau. Tidak tak jadi engkau. Jadi apa tak tahulah. Akan ada 3 ilmu itu. Tauhid, tasawuf, fiqh. Sehingga mencetuskan buah 3 tadi. Itu dipanggil alamatus sa'ah pula. Sa'ah mana? Tanda-tanda kiamat. Tanda-tanda kiamat, dunia akan dipenuhi oleh manusia, aku. Dunia dipenuhi oleh manusia, bila menyelesaikan masalah itu, dia selesai masalah, korek lubang sini, tanam sana. Korek sini, tanam sana. Dia tak selesai masalah. Dia bukan menyelesaikan masalah. Dia menambah masalah lagi. Itu. Dan orang akan jadi, dunia ni akan dipenuhi, tengok dunia, nampak dunia, dia buta, tak nampak akhirat. Tengok makhluk, tak nampak khalik, buta. Orang manusia, alam ini akan dipenuhi oleh manusia macam itu. Kita counter react, nak selamat. Inilah ilmu fardu ain ini, dia akan mencetuskan insan-insan yang 3 tadi. Diri yang memandang kepada pemberi diri, diri yang mampu mengeluarkan penyelesaian hidup mendepani masalah cabaran, diri yang lihat dunia nampak akhirat, diri yang nampak makhluk ingat khalik. Nak dapat itu bagaimana? Tegakkan ilmu fardu ain. Apakah ilmu fardu ain itu? Ilmu tauhid, supaya dapat kita didik bentuk corak bendung hala 7 pikiran tauhid. Ilmu tasawuf, supaya dapat kita didik bentuk corak bendung hala 7 pusatan tumpuan pada yang sepatut ditumpu. Dan ilmu fiqh, supaya dapat didik bentuk corak bendung hala 7 perkataan kita, perbuatan kita, pemberian kita, penahanan kita dan pemberian kita. 5 sudut kita ini didik bentuk corak bendung hala 7 selaras dengan syariat Tuhan. Jadilah kita insan yang memantulkan insanul kamil, cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengikut jalan itu, maka dia akan basmi amarah kepada lawamah, lawamah kepada mulhamah, mulhamah kepada mutmainnah, mutmainnah kepada radiyah, radiyah mardiyah, sampai kepada kamaliyah. Sebab apa? Sebab dia sudah memahami zat, sifat, asma, af'al Allahu Jalla Jalaluh. Begitu juga dia faham zat, sifat, asma, af'al An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, insanul kamil.
Bila dia nampak insanul kamil itu, cahaya insan kamil sentiasa bagi pada dia. Sebab dia tengok makhluk, dia nampak insanul kamil. Sebab matanya sudah nampak hakikat insan. Kita belum nampak lagi. Kenapa tak nampak? Kerana banyak masa kita menghabiskan masa kepada ghaflah. Kena usaha lagi lah. Jadi syarat-syarat nak usaha kena ada 7 mim. Orang berjalan kepada Allah 7 mim. Mim murabatah, mim musyaratah, mim muraqabah, mim muhasabah, mim muaqabah, mim mujahadah, mim mu'atabah. Murabatah, tambatan hati kasih sayang dengan guru kepada guru sampai pada Rasulullah, itu rabitah. Irtabatu syai' bi syai' ala wajhi ma'lum. Macam malam ini kita datang ni, walaupun kita tidak ada guru, guru yang datang itu sikit sebanyak kita ada tambatan dengan dia. Dan tambatan dengan dia itu pasti tidak terputus tambatan guru kepada guru sampai pada Rasulullah. Ini rumah Allah ini tempat tambatan hati kasih sayang, rabitah ini. Bila ada rabitah, kita akan belajar musyaratah. Apakah musyaratah? Benda-benda yang patut kita buat, benda-benda yang jangan dibuat. Bila kita berkasih, bercinta dengan satu orang, tambatan hati dengan satu orang, tentu kita tahu, oh benda ini dia suka, oh benda ini dia tak suka. Itu musyaratah. Bila sudah jelas musyaratah, kena ada muraqabah. Muraqabah ni sentiasa dia memerhati, mengintai. Adakah dia buat syarat itu atau dia tinggal syarat itu? Sebab dengan buat syarat itu, lagi dekat dia dengan kekasih. Kalau dia tak ikut syarat-syarat itu, maka jauh dia dengan kekasih. Kena ada muraqabah, pantau. Bagaimana engkau cakap dengan dia, apa kalimat engkau pakai, apa warna dia suka, apa wangian-wangian yang dia suka. Kena tahulah syarat-syarat. Tak tahu syarat engkau buat, lain macam lah dia pandang Pak Haji dah. Dan kau ni tak faham ke? Kena tahu musyaratah. Bila tahu musyaratah, kena ada muraqabah. Sudah ada muraqabah. Muraqabah ini berlaku setiap saat ketika kita dengan dia, dengan kekasih. Tambatan kasih itu. Ya, waktu kita jauh dengan kekasih, hisab pula. Muhasabah setelah amal. Muraqabah ketika beramal. Bila kita hisab diri, kita dapati, oh, aku buat ini tak kena lah tadi. Timbul dalam hati sesal, itu mu'atabah. Mu'atabah ada kait dengan lawamah. Lawamah timbul apabila kita ikut amarah. Amarah ini peringkat nafsu yang paling bawah, nafsul amarah. Inna nafsal ammaratun bisu, amarah. Jadi pendidikan Nabi ini, dia mendidik daripada amarah, dia angkat pergi kepada lawamah. Lawamah pergi kepada mulhamah. Dapat mulhamah bila jumpa guru. Guru bila dia cakap, dia mendidik, didik bentuk corak benung hala tujuhnya, huruf kalimat ayatnya, dia targetnya itu kepada mulhamun. Dalam kita ada mulhamun. Ada satu sudut bahagian ilham department. Ada dalam itu. Guru-guru bila dia cakap, kita rasa terbuka. Itu dia sentuh itulah itu. Inspiration. Mulhamun. Ilham. Bahagian-bahagian mana? Malaki Rabbani. Bukan nafsani syaitani. Kita ada malaki Rabbani, ada nafsani syaitani dalam itu. Nafsani syaitani berkait dengan amarah, nafsu yang paling rendah. Ya, kita nafsu rendah ini dia mudah terjemah kepada ghaflah, susah nak beramal, suka buat benda-benda yang kacau, dia banyak kecenderungan ke arah itu. Bila kita dekat dengan surau, bila kita dah buat benda salah, kita timbul sesal, apalah aku buat ini. Itu lawamah. Lawamah ni diri yang mengherdik diri setelah dia sedar dia buat salah. Itu dia panggil lawamah. Ya, herdik diri, pukul itu dia panggil muaqabah. Mu'atabah, selesai, menyesal di dalam itu mu'atabah. Disiplin yang kuat, pukul diri itu, dia apalah aku buat ini, esok aku tak makan, puasa besok. Itu mu'aqabah, nak didik dirinya itu mu'aqabah. Mujahadah, dia bersungguh lagi bagaimana, apa satu jalan aku nak belajar lagi, nak dekat dengan ulama. Aku tak mau lagi pergi lorong itu. Pergi lorong itu selalu aku tewas. Tak nak lagi, tak mau tahu lagi. Tak mau jumpa lagi kawan itu. Jumpa kawan itu, dia cakap-cakap, mula-mula aku dapat pertahan. Masuk jam kedua, habislah aku dah. Tak nak lagi. Dia sudah
mujahadah. Dia sudah tengok apa yang boleh berjaya, apa yang tidak boleh berjaya. Dia sudah mujahadah. Dia sudah mula korban dirinya, masanya, hartanya. Ya, itu 7 mim. Mim murabatah, tambatan hati kasih sayang. Mim musyaratah, syarat apa yang dia nak buat, apa yang dia tak nak buat, dia kena jelas. Muraqabah, mengintai diri. Muhasabah, hisap diri setelah daripada amalnya itu, dia menghisap dirinya. Setelah dia hisap, dia dapat dirinya bersalah, tak betul, timbul dalam menyesal, itu mu'atabah. Maka mu'aqabah itu dia kuat disiplin pada dirinya dengan puasanya, dengan buat itu buat ini, sekat dirinya lebih, mu'aqabah. Dan mujahadah, dia sanggup korban lagi untuk maju ke depan. Ini 7 mim. Prinsip orang berjalan suluk menuju kepada Allah. Orang yang kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti ada 7 mim ini, prinsip dia. Kalau orang tanya engkau ini suluk berjalan menuju kepada alam akhirat, apa prinsip engkau? Apa? Macam askar nak jadi askar, ada prinsip dia. Polis nak jadi polis, ada dia punya prinsip. Atletik nak jadi atlet, ada prinsip dia. Itu jadi atletik itu. Itu yang jadi tinju yang kuat itu, ada prinsip. Baik, jika disoal engkau, apa prinsip engkau? Jenuh, tak tahu prinsip pula. Bagaimana kau nak perang menang? Engkau masuk medan perang kena ada strategi. Tak payahlah, ini apa yang tasawuf ini kacau lah. Nabi tak ada pun. Apalah. Jenuh lah itu. Ya. Perang kalah lah. Kita buka ilmu ini supaya engkau tahu. Ada strateginya, ada susunannya. Dapatlah kita tempur rempuh di medan kehidupan yang sementara ini. Kita sentiasa maju jaya. Ya, mendepani susah senang, sakit sehat, suka duka, puji keji, sokong bangkang, dapat tak dapat ini, dua yang kontras ini, kita sentiasa naik kuat, bukan lemah, bahkan kuat kukuh, bukan lemah lumpuh. Ya, kenapa? Karena kita sudah terang jelas nyata prinsip-prinsip untuk berjalan menuju kepada Allah Rabbul Jalil. Ya, kita kenal 7 peringkat nafsu itu, 7 peringkat. Dan kita kenal 4 peringkat tadi, zat, sifat, asma, af'al, dan kenal insanul kamil. Itu 5 pula. 5 campur 7 berapa? 12. Inilah 12 rahsia hakikatul insan. Orang yang ada ilmu ini, dia sudah sampai kenyataan itu. Bila dia tengok setiap satu, dia nampak di mana engkau, ke mana engkau. Ya, kalau siapa yang nak, ambil tangan. Kalau tak nak, duduk situ dulu. Ya, jangan cakap tak tahu ilmu. Ya, tak mau berjalan kepada Allah, duduk situ. Ya, kita ini ikut jalan. Mana kita belajar daripada guru-guru kita. Ya, sampai bertemu insanul kamil, sebab 12 ilmu itu kita khatam. Ya, dengan zikir-zikir itu lagi. Ya, barulah zikir itu menjadi kita. Kalau suruh zikir 5 minit, mati zikir itu, tak hidup. Kalau ahli zikir-zikir, ada saja macam ada gendang itu. Yalah, malaikat turun. Dia zikir dengan jantungnya. Dia zikir dengan anbiya, awliya, siddiqin, syuhada, wassalihin. 124 juta para wali berhimpun dengannya. 124,000 para nabi berhimpun pada sasilahnya. Dia bukan seorang. Dia ahlus sunnah wal jamaah. Bukan ahlul bid'ah wal furqah. Kalau jamaah, semuanya jamaiyah, bukan farqiyah. Pemikirannya sudah sampai makam jama'i, bukan farqi. Ma'ani-ma'ani yang dia bagi semua jama'i. Sebab dia sudah nampak jama'iyah itu. Itu beza. Ya. Ghafarallahu lahu wa liwalidayya wa li jami'al muslimina bi jahi sayyidil anbiya'il mursalin wa awliya'illahi salihin. Amin, amin, amin. Nafa'ana Allah bi wa iyyakum kama nafa'a bi aslih annahu jawadun karim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
وأن يجعله خالصا لوجه الكريم وسببا لفوز بجنة النعيم. آمين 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 ألف ألف آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.